Полған на кізіні аның тӧреен кӱнінде 100 часха читіре чуртирға алғапчалар. Ол чин часха теере чуртап аларға тізең, постарыңар пілчезер, пӱӱнгі кӱнде ой нимес. Пӱӱн илееде кізі пу туразар маңзырады. Мында 100 частығ тӧреен кӱнінең алғыстадылар Индіркі Паза аалда чуртазы тооза чуртап салған ууҷаны. Піс тее мындағ улуғ киректең хыйа халбадыбыс. Піс Арина Константиновна Пашинахтаңар, аның чуртас чолынаңар ӧнетін кӧзідіг тимнеебіс. Ағаа 100 чазынаң алғыстирға хайди даа килербіс тіп молҷаан полғабыс. Сағынған сағызыбыс тол парды. Тӧреен кӱніңернең сірерні. Спасибо. Че. Пӱӱн ам пістің чон прайзы кӧрер сірерні, ноо ниме чоохтирҷыхсар пос чонына? 100 час толча сірерге. Тош, чахсы. Мині іди ноолчатханнарын чахсы ох сағынчам. Чахсы. Ам хазых хайди? Хазых. Ну, улуғ кізінің, 100 часха чит парған кізінің хазығы хайдаң полар? Ир кізілер тоғыс тоғынғам мин. Арығлай. Абам мин кічігде уғрап парған. И кічіг тоғынғам, тоғынғам. Анаң кізее парғам 46 чылда. Пис пала тапхам. Апчағым 45 частығда уғрап парған. Палалар кічіг халған. Вот, всё время хара кӱн ӧсті. Тоғынны, тоғынны. Олар ӧскірерге надо. Харағым ам хомай полысты. Полағым глазнойда врач апарған ох, очки алды, алдырарға. О, палам тіпче, может, телевизорда кӧрерге очки чарир тіпче. О, тіпче, она что, телевизор смотрит, да? Удивляться полча. Арина Константиновнаның хости одырчалар аның палалары. Совхозта тоғынғам, пенсияда. Ам пенсияда полчам. Пісті пірдее чазыратпин ӧскірген ол. Хара кӱннерде тоғынҷаң. Иирде тоғыссаң, килзе ох, хара хазын турғазарча. Иртен тур килгем, турғазар тіл хужа. Анаң андар, наверное, кӧзі мындағ кӧп полар, аның 100 часха читіре. Арина Константиновна аны олғаннары маалап, парсап, чахсы кӧрчеткен сылтаанда кӧңнін тӱзірбинче, пу чуртасха майыхпинча. Нымырха хайнадыбысча ползам даа, пірееде мин тоғыстыр полза, каша хайнадып алчам. Кӧдір алчам мин аны, махтап салчам. А то пірееде ағырса, Худай ӧлім пирбин тіп чоохтан турча, тіпче, чоохтан на тіпчем ниме. Худай и так сиге аяпча, кӧр, 100 часха читіп алдың тіпчем ниме, махтапчам. 100 час таныхтапчатхан тӧреен кӱнге аалҷыларны хығырарға кирек чоғыл. Прайзы постары мындағ улуғ часнаң туғаннарын алғыстирға маңзырааннар. Арина Константиновнаның 12 парха, 12 парха палазы. Пӱӱн олар Новосибирсктің, Севастопольдың даа чағын кізілерін мындағ пайрамнаң алғыстирға чыылысханнар. Пӱӱн оларға прайзына улуғ пайрам. Ам даа хазых чӧрзін кӧпті кӧрген Арина Константиновна Пашинах. Хыныста, парсаста нинҷе дее чыл чуртирға чарир.